Kiss like that. Witamy gorąco z Poznania, miasta sztuki i rozrywki na najwyższym poziomie. Malta Festival trwa w najlepsze, a w dzisiejszym planie same mocne pozycje. Nie pierwszy raz spotkaliśmy wiele silnych kobiet, tym razem jednak to damskie grono uzupełnił nasz gość specjalny, Tim Robbins. W Polskim Teatrze Tańca Malwina Mango ujawniła sekrety cerrady, starodawnej sztuki obwiązywania części ciała chustami rebozo, która ma szereg zastosowań. Fizjoterapeutka poprowadziła także warsztaty otwierające Period Celebration Party, imprezę celebrującą życiodajną czerwień, która walczy z mitami i tabu narosłymi wokół miesiączki. Było radośnie, spontanicznie i bardzo czerwono. Jednym z najbardziej oczekiwanych wydarzeń tej edycji Malty było Do góry nogami, grecki wodewil napisany i wyreżyserowany przez Tima Robbinsa. Nagrodzony Oscarem aktor zaprezentował maltańskiej publiczności rozśpiewane i roztańczone widowisko, podszyte przewrotnym przesłaniem o różnicach, które potrafią nas dzielić. I fell in love with theater when I was a child. My father was a musician that became an actor. And I remember seeing him on stage as a musician for the first time. And I remember that moment so much because my father was making a crowd of 1,000 people laugh. There's something very intoxicating about that. And I was also the youngest of 4 children, so I had to demand attention in some way. And so I found that the best way that could happen was by being clever. And so I started doing theater when I was 12 years old. It's always been for me a constant in my life. And it's always been a way for me to ground myself in the truth. An audience will always tell you when you're lying. And so it's a very good discipline to have to return to theater. Po spektaklu aktor i reżyser spotkał się z publicznością, by odpowiedzieć na wiele ciekawych pytań. Cykl Głosy kobiet zamknęła rozmowa Michała Nogasia z Amandą Lee Coe, pisarką, która stała się prawdziwym fenomenem w rodzimym Singapurze ze względu na swój ostry język i celne obserwacje społeczne. We all live in patriarchal societies, so not to say that Singapore being patriarchal society is anything new or special. It's been a long time coming to have more of a historical reckoning with the idea of women's voices. So I'm very happy to be here both as a woman or as a queer woman to represent this part of Asia in Poland. W centrum festiwalowym odbyła się ważna i potrzebna dyskusja na temat menopauzy. O zmitologizowanym zjawisku opowiadały psycholożka Katarzyna Miller, seksuolożka Alicja Długołęcka, ginekolożka Katarzyna Skórzewska, aktorka Kasia Warnke oraz Anna Samsel, ekspertka w dziale projektów Kulczyk Foundation, która odpowiada za projekt Menopauza bez tabu. Jest jeszcze dużo do zrobienia. To nasze badanie pokazało, że nadal bardzo niewiele się o tej menopauzie mówi. Dlaczego się nie mówi? Bo jeżeli coś jest w sferze tabu, no to po prostu staramy się unikać danego tematu. A co za tym idzie? Jak o czymś nie mówimy, to też o tym nie wiemy. Jak nie wiemy, nie mamy wiedzy, no to też się tego boimy i kółko się zamyka i znowu o tym nie mówimy. Finałowym wydarzeniem z cyklu Sestry był spektakl Zamknięte pokoje. Reżyserka i aktorka Maria Bruni pokazała doświadczenie kobiety uciekającej przed wojną i wdającą się w relację, która sama w sobie posiada dużo cech konfliktu zbrojnego. A na zakończenie 6. dnia Malty w podróż dookoła świata zabrała nas Tash LC. Selekcja wszechstronnej DJ-ki to dźwięki z najróżniejszych stron globu. W klubie festiwalowym zapanowała gorąca atmosfera. Wachlujemy się nadal w oczekiwaniu na 7. dzień maltańskich przygód.